Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cónibar, 23 tarík Februari 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhi ókkol. Jenosaid gorí 8 lak foijjonto Ruáingga ókkolóre Bangladec fargarái di Arkanot arang nolagadde híanolla baáror arang lagaiya ókkolóre cúñço dilwala hoi elzam lagar Aung San Suu Kyi. Guli gorí Ruáingga ekzonor moot goijjé 2016ot Ansar kemot hámela goijjíl dé híanor mamela loi. Main bum furi murát giyé dé Ruáingga ekzonor moot óiye Busidongot doine. Kutufalong kemot Jarman jarnalist ókkol loi hádesa óiye dé híanor babote boyannoma ERC. Bidecór hóboror surhi. Zodi Indiaye hámela goródde óile fura fous loi juab dibo hoiyé Pakistane. Hóboror húlasa. 2016 adde 17ot Bormar military chief jenosaid goróiya Min Aung Hlaingor order loi adde jenosaid goijjé dé híinoré sáñt diyé dé Aung San Suu Kyir hókumote 2017or ahéri hoek macór bútore 85,000 foijjonto Ruáingga ókkolóre Arkanor zobinot mari félai házar házar maiyafuaindóre zákkua burai gorí 13 lak foijjonto Ruáingga ókkolóre Bangladec fargarái di ar ekzonor zaga ókkolót jenosaidot sáñt doiya Aung San Suu Kyiye dec bidece arang lagaiya ókkole Arkanot arang nolagadde híanolla Aung San Suu Kyiye taráre cúñço dilwala manúic hoi gelda hailla elzam lagaiyé. Uttor Arkanor becbák abadi Ruáingga ókkolóre bolazuri decóttu niyolai di baade decór state kaunsilor kualadde Aung San Suu Kyi dec bideci arang lagaiya ókkolóre hoiyé dé manúic niyoli giyé goi dé híanot diyan diya bon gorí arang lagaibólla gelda hailla arang lagaibar mujlis uggwát Aung San Suu Kyiye hoiyé. Arkanot military ókkole jenosaid gorí lak lak Arkanor otoni koum Ruáingga ókkolóre Bangladec fargarái diyé dé mamela hían loi aijjó fura duniyai gorom asé dé thaimot Aung San Suu Kyiye mosala híanoré hál goríbar hotá nohoi ulda Arkanot arang lagai Ruáinggar zomin ókkol dohól gorí faraibar hotá hoódde híane Ruáingga loiyó dua dec bideci insani hókkor dhái ókkolóre aró guccá tulí der fán óiye buli hókkor dháiyor zimmadar ekzone hoiyé. Jenosaidor sáñt de de Aung San Suu Kyi aiyédde haftat Jenibat sófor gorí hotá hoibar accíl. Lekin Arkanor mosala loi dec bideci saf íbar uore foribó dé híanoré dhoóñrai Jenibat sófor gorí hotá hoibar thaim mokoror goijjíl dé híanottú dhoóñrai fissá maijjé. Ruáingga ókkolóre jenosaid gorí Arkanottú niyolai di baade háli gorí faijjé dé zobin ókkolót dec bideci arang lagaiya ókkolóre matai Arkanoré tarár átot gosái dito saádde hían dec bideci kanunor hélaf buliyó Bangkok buniyadi insani hókkor dháiyor zimmadar híbaye hoiyé. 2016 Me macót Bangladecór Koksbazar Musoni elakar Bangladec hókumotor átiyarwala adikar Ansar dipartmentor kemp ekkánot hámela cámil accíl dé Ruáingga ekzonoré gelda hailla dól foijjá Bangladecór refe guli mari mari félaiyé buli Teknaf elakar 15 nombor refor incharge Lieutenant Mirza Cahide hoiyé. 2016ot Ansar kemot hámela goijjíl dé mamela hían loi Teknaf fulic esteconot 35 zon hámela goróiya ókkolór hélaf kes goijjíl dé. Éçe bútore kemot maincóttu malsamana hári loito dé 35 bosóijja Nurul Alomor namo cámil accíl. Zibáre gelda hailla ref ókkole nicána banai guli solaiyé dé héçe refor gulit Nurul Alom mara giyé buli hoiyé. Nurul Alomoré refe cíkar goijjé dé thaimot híbar átot duwá baiththá átiyar ar duwá megazin adde 13wá gulir gula faiyé buli Lieutenant Mirza Cahide mamela ói baade riportar ókkolóre hoiyé. Uttor Arkanot túramura Ruáingga ókkol asé dé hítararé hókumotor adikar ókkole kúla mela lorasora gorí ham horos gorí háito nodedde héçe bútottu nizor górwala ókkolóre dine dui ottó bát hábaibólla Ruáingga ókkol murát dargúa háitto zadde héçe foñtót main bum furi Ruáingga ekzonor moot óiye buli Busidongottú hoiyé. Gelde 21 taríkor din bina Busidongot doine asé dé Caurem farar tin zon Ruáingga murát giyé dé thaimot 10 6 baze asimbit main bum uggúa fúñçibar fúañti fúañti murat giyé dé tin zonor bútottu 55 bosóijja Nobi Husen bin Ali Husenor théng ekkán sáf gorí furi giyé goi buli Busidongottú hoiyé. Mamala ói baade farar zimmadare Fuimalir BGP ókkolore hóbor hoói baade BGP ókkol zai hálot saásita gorí Nobi Husenore Busidongor hospitalot foóñsai diyé dé héçe dinor 12 baze Nobi Husen mara giyé buli hoói hospitalottú hoiyé. Híyar baade fulis ókkol hospitalot zai Nobi Husenor górwala ókkolottu mamalar babote husár asár gorí lac farat loi giyé goi buli yó hoiyé. Bum fúitte dé zaga híyanot gelde macot Mog hátiyar dóijje dé dhái e adde Bormar militarir mazé larái sollil dé asé buli yó Busidongottú ARPHanot hoiyé. Híyar baade Busidongot doóne asé dé Cóubiuta Teken farar Mog zimmadare Yongcom BGP ókkol loi mili farar fañs zon Rohingya ókkolore dóri loi zai thiañ gunari falaiyé buli hoiyé. Héndilla 16 tarikor dino Teken farar Rohingya dui zonore Yongcom BGP ókkole dóri loi zai 7 lak thiañ gunari loiyé buli hoiyé. Hín baade yó Busidongor elakar hókumotot tebbe goróiya ókkole BGP átot loi farar maincóre dóñk lagai lak lak thiañ gunari faladde asé buli yó Busidongottú hoiyé. Gelde 21 tarikor din Bangladecor Koksbazar elakar Lambasiya Kutufalong Rohingya kemot Jarman jarnalist adde Rohingya ókkolor mazé obuzabuzi óiye dé híyanot perecani zahér gorí European Rohingya Council, ERC r torfóttu boyannama niyolaiyé. Mamalaganor babote kemor maincóttu zani sai yián furafuri obuzabuzi óiye dé híyan buzí faijje buli ERC r boyannamat hoói. Jarman jarnalist tiní zon zohóm faiyé dé híin loi uddúa oinno manúic zohóm faiyé dé hítara zoldi aram ói zaibolla dua zahér goijjé. Híyar baade mamala yián bilkúl obuzabuzir zoriya óiye dé buli Bangladecor rajdán Dhahat asé dé Jarman embasir torfóttu Twitterot lekí hoiyé. Ar jarnalist tiní zon aramiyotot adde hefazotir sáte asé buli yó hoiyé. Obuzabuzi yián hontú ar kiyólla ói aiccé dé híyanor babote Kutufalong kemot táke dé Rohingyar bái ekzone buzái diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beci beci cúkuriya ARPHanore, añárar hotá hoibolla thaim diyé de, añálla gori gore. Te hás gori, ziyan niki ekkán gótona óiye, 21 February 2019, Kutufalong Camp 1W, Lambasiya. Toi 12:30ta baze, ziyan niki ekkán gótona óiye, Jarmanor kessú jarnalist ar Rohingyar dormiyanor maze. Toi yián loiyore hás gori añára yó beci ocántir maze así. Yián ekkán misunderstanding or dara gótona gán ói giyói. Toi kiyólla ói giyói yián hoilé hás goriyóre 5 tarik February, 5 tarik February maze Baluhali kemottún uggúa 3 maicca uggúa gura bacca, toi nizor uggúa boine kulot loiyóre boi táikke de héntun, toi kessú manúic aiyóre fuaware táhar diyóre, toi kulottú fuawa nigiyói. Toi yar baade 10 tarik February maze Cakmar kulor maze uggúa Rohingyar baccar mora lac faa giyé. Toi yar baade Februaryr 1 tarikor maze Fozol Korim, bafor nam Nozir Ahmod buli hoó. Tóile ibáre azi giyé de aij foijjonto tuwai no fa. Toi endilla aró beci gótona ódde asé. Endilla 13 tarikor din uggúa Rohingyar maiyafua, ibáre sibi dóriyóre gari bori nizargói, endilla gari bori nizargói de ottór maze maiyafuare kidnap goredde, maiyafua ottóyore nizor jan basaibálla buli garittú fal maijje, fal maranor dara accident óiyore maiyafua mori giyói. Toi endilla beci beci gótona ókkol zehón ór, endilla aró beci kemor maze endilla gura Rohingyar fuain ókkol kidnap gori nizargói. Baade endilla zehón ói táikke ór, yiánor maze Rohingya bul buziyóre. Toi zeén niki jarnalist ókkol aiccé, ítara yó endilla kessú fuaindóre aniyóre bazaror maze hát wagaira loi de dótor maze. Toi hás gori añára Rohingyar torfóttu ítarare yián ekkán sual gorá gil, ziyán añára fúni toi, mani onora iín horé nizodde, haró fuain fusár loibar ítara juab no de, juab no derar. Toi Rohingya yó buijjé de, ítara yó ódode fuain iín dóri nizargói de fánlla, en hoi yián buziyóre, toi kessú ítarare mairdór goijjé, baade ítarar gari gurare báinge. Toi añára yián kucíc gorí de, endilla ainda muúmikká zaiyóre, endilla misunderstanding bilkúl no fán. Toi añára beggún eçé zeén niki añárare modot goríbolla jarnalist ókkol aiyér, ar oinno oinno NGO ókkol aiyér, organization ókkol aiyér, hínor beci beci cúkuriya. Toi hás gori yián añárattú búlor sáte óiye, añára fura koume jarnalist ar zedún niki añárar lá buli ham goródde giya ókkol asé, beggúnottú hás gori yián añára maf sai. Toi hás gori ar endilla muúmikká no óibolla buli añára furafuri kucíc gorí zaiyum. Toi ar añára Rohingya ókkolottú yó yián buzón sa, ki hon manúic hondilla ar hondilla goríyore gorá foribó de. Toi yiánore foila añára takid gorí saiyum, takid gorí baade sóiyi gollot buzí baade ziyán añárattún kodom tulá fore yiánore tulíyum. Toi añára aziya aiccí de refugee camp or mazé. Toi ziíne añáráre bála ókkol goittó sar, añárar modot goittó sar, toi iínor uore añárattú gontir sáñte hát tulá giyói. Te hétolla bóliyore Rohingya maa baf bái boin, añára beggúnore ekkán message yián dibolla saidde, onora nizor nizor fuaindóre, nizor nizor bái ókkolore, nizor nizor ekna gucíre onora bicí cúndor gorí sólo. Te kiyólla eçé endilla mamala ókkol ór, bicí bicí ór, te yiánolla bóli onora kodom yián tulódde yián buzá zar, mogor goltir sáñte hodún bála maincór uore añárar hát uçí giyói. Te yiánor duara aziya duniyar muntu añárattú bicí córmindigi uthá forer, te hás gorí onoráre e message yián dito sai. Acá gorí onora beggúne buzíba. Te añára ar hás gorí German journalist ziín tin zonore maijjé, ínottú beca beci añára maf sai. Acá gorí ítara yó yián búlor sáñte óiye seitta añára Rohingyare, añára hodún mozlumore ítara maf gorí dibo bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bidecór hóbor. Indiyar hókumotor kobzar tole asé de Kacmirot Indian Army ókkole Kacmiri ókkolore zulum gorat roiyé de hínor bodolat gelde 14 tarikor din 22 bosóijja Kacmiri juwan fua ekzone Jammu Kacmiror bor rasta bái military bas zade hínore nicána banai bom fúçai de híbat 44 zon foijjonto Indian Army mara giyé. Yar baade army ókkolore hámela goijjé de zaga híyanot Indian Army ókkole Kacmiri ókkolor uore ódor bare zulum cúru goijjé. Hámela ibá Pakistane goráiye hoi Indiaye Pakistanore elzam lagar, ziyánore Pakistanor hókumote nohoi mojbut juab di baade yó mamela thánda noói, nuclear bom asé de dui decór mazé bokaboki gorédde híyanot Indiaye zodi Pakistanore hámela gorédde óile Pakistane yó furafuri takot loi juab dibo buli Pakistan hókumotor hotá hoibar ejazot asé de híbaye hoiyé. Zodi honó mamela ódde óile Pakistan armiye nize kúde faisala loi fare fán Prime Minister Imran Khane military ókkolore hókum di raikké buli yó hókumotor hotá hoibar ejazot asé de híbaye hoiyé. Añárattu Indiyar loi larái cúru goríbar honó ereda nái. Lekin Indiyaye hámela gorédde óile añára yó furafuri takot loi juab di zaibolla toiyar asé buli Pakistan militaryr hotá hoibar ejazot asé de Major General Asif Gafure hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Genocide gorí 8 lak foijjonto Rohingya ókkolore Bangladesh fargarai di Arkanot arang no lagadde híyanolla baáror arang lagaiya ókkolore cúñço dilwala hoi elzam lagar Aung San Suu Kyi. Guli gorí Rohingya ekzonor moot goijjé 2016t Ansar kemot hámela goijjíl de híyanor mamela loi. Main bom fúçi murát giyé de Rohingya ekzonor moot óiye Busidongot doine. Kutufalong kemot German journalist ókkol loi hádesa óiye de híyanor babote boyannoma ERC. Zodi Indiyaye hámela gorédde óile fura fous loi juab dibo hoiyé Pakistane. Aijjar hás hóbor óilde eddur, ar vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.